Кӗтӳ ҫӳренӗ вырӑнта хӑйӑр кӑларнӑ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен асӑрхавӗнче тӑрӑшакансем Вӑрнар районӗнче вӑрттӑн карьер ӗҫне чарса лартнӑ. Саккуна пӑснӑ ҫакӑн пек тӗслӗх ытти районта та тупса палӑртнӑ. Мӗншӗн, ӑҫта май килнӗ унта хӑйӑр е тӑм кӑларма юрамасть? Ҫакӑншӑн мӗнле явап тыттарӗҫ? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Усламҫӑсем унччен Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗ пӑхса тӑнӑ ҫӗр ҫинче хӑйӑр кӑларса тупӑш тунӑ. 2015-мӗш ҫулта ку лаптӑка ял тӑрӑхне тата пурлӑх министерствине куҫарнӑ. Кунта йывӑҫсем те кашланӑ, курӑк та ешернӗ. Тахӑш самантра ял ҫыннисем курман чух пӗр гектара яхӑн ҫӗр ҫинче карьер туса хунӑ. Ҫак ҫӗре Вӑрнарти пӗр пӗрлешӳ икӗ ҫул каяллах тара илнӗ пулнӑ. Анчах ҫӗр айӗнчи пурлӑха кӑлармалли пӗр документ та хатӗрлемен. Апла пулин те нумаях пулмасть кунтан хӑйӑр турттарса кайнине машин йӗррисем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗре тара илнӗ «Карьер-М» пӗрлешӳ ҫинчен ялта пурӑнакансем илтмен мар. Вӑл районта хӑйӑр кӑларса сутӑ тӑвассипе ӗҫлет. Ку тӗллевпе инҫех мар саккунпа килӗшӳллӗн карьер та уҫнӑ. Хушма тупӑш илес тесе ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пӑсма та ӳркенмен курӑнать. Хам иртсе ҫӳрен чухне халь кунта юлашки вӑхӑтра машинсем уркалап та, может быть, вӗсен ҫакӑнта лицензине те ҫавӑнта участокран кӑлараҫ пуль тесе. Мӗншӗн тесен унтан тепӗр чухне ҫулсам ҫуккӑ та, кунтан ҫул уҫӑлнӑ. Ну, халь ак хам килсе пӑхнӑ тӑрӑх кунта пур, кӑлараҫ. Россельхознадзорпа прокуратура иртнӗ уйӑхра кунта саккуна пӑсса карьер тунине пӗлнӗ. Хӑйӑр тӑм кӑларассин хӑйӗн йӗрки пур. Малтан яваплӑ ведомствӑран лицензи тата ӗҫе пуҫӑнма ирӗк илмелле. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр ҫинче нимӗн те туса илме пулмасан та унпа тӗллевсӗр усӑ курма юрамасть. Кашни ҫӗр участокӗн хӑйӗн категори пур. Ҫав категорисемпе ҫӗр участокне усӑ курмалла. Чи малтан ҫак ҫӗр участокӗн категорине ылмаштарас пулать, документсем хатӗрлес пулать. Кун пек тӗслӗхсем ытти районсенче те пур. Вӑрнар, Урмар, Канаш районӗнче тата ытти район Чӑваш Республикинче тупса палӑртнӑ. Юраман ҫӗрте хӑйӑр кӑларнӑшӑн пӗрлешӳне 30 пин тенкӗ штраф панӑ. Ҫавӑн пекех унӑн хӑйӗн вӑйӗпе карьера хупламалла пулать. Чи паха ҫӗр вӑл, тӑпра. Ҫав тӑпрана упраса хӑварасси тӗп пӗлтерӗш рекультиваци проектӗнче. Вот тӑпрана пӗр ҫӗре пуҫтарса хунӑ хыҫҫӑн хӑйӑр кӑларса пӗтеретпӗр, ҫав тӑпрана каялла вырнаҫтарса хуратпӑр, ҫӗре усӑ курма юрӑхлататпӑр. Ял хуҫалӑхӗнче усӑ курма юрӑхлататпӑр. Ҫавӑнпа питӗ кирлӗ рекультиваци проекчӗ. Карьер-М пӗрлешӳ пӗтӗмпе 22 гектар ҫӗр тара илнӗ, анчах ҫурринче ҫеҫ тыр-пул туса илет. Тепӗр гектарӗ ҫинче хӑйӑр кӑларнӑ пулсан ыттине хыт-хура пусса илнӗ. Ҫавна май пӗрлешӳ ертӳҫине те ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курманшӑн 25 пин тенкӗ штраф панӑ. Ҫумкурӑк ӑшне путнӑ уй-хире вара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме хушнӑ. Малашне ҫӗрпе мӗнле усӑ курнине яваплӑ ведомствӑра ӗҫлекенсемпе ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ асӑрхасах тӑма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.